Сүлэ Багдарыын өлүүтэ уонна кинини уола Оноку харайыыта. Кэскил диэн киһи Ньурбачааҥҥа олорон балыктаан аһаан олорбут. Кинилэргэ Сүлэ ойоҕо арҕаа үрэххэ сылгы көрө сылдьан таарыйан ааһар эбит. Кини Кэскиллээхтэн баар буоллаҕына собо ылан ааһара үһү. Арай биирдэ Сүлэ ойоҕо сылгыларын көрөттөөн баран идэтинэн Кэскиллээххэ таарыйбыт уонна собо көрдөөбүт. Собо суох, онон бэйэбит даҕаны күөлбүт дьырааҕын да көрбөккө уу ньалыар буолан олоробут. Кэскил кэриэлийбит уонна собо биэрбэтэх. Ити кэмҥэ собо чалыгырыыр тыаһын сүлэ ойоҕо истибит. Кини үгэҕи өҥөс гынар, туос атыйаҕы тобус-толору собо бөҕө чалыгырыыр эбит. Күтүр өстөөх, итиччэ элбэх соболоох эрээри биэрбэккэ күтүрүнэн көҥүү сытыйан олороҕун дуо диэт, Сүлэ ойоҕо атын кымньыытынан уот кытыытыгар холумтаҥҥа аргынньахтанан олорор киһини көхсүн туора сырбаппыт, онтон тутуһуу, охсуһуу буолбут. Кэскил сүлэ ойоҕун хабырҕалаабыт, ону сүлэ ойоҕо Кэскил илиитин ытырбыт, оннук илиитин арааттаран баран дьиэлээбитэ үһү. Байдаан кэнниттэн Кэскил Дьокуускайга баран Сүлэ Багдарыын кырбаата, илиибин ытырда диэн дьыала тэриттэрэн үҥсүбүт. Ол иһин Сүлэни доппуруостаары Дьокуускайга илдьэ бара биир хаһаак тиийэн кэлбит. Кини кэлбит суругун Сүлэҕэ эппитигэр киһитэ барыттан аккаастаммыт. Билбэт-көрбөт сирбэр тоҕо барыамый, барбаппын диэбит. Иккиһин икки хаһаак кэлбитин Сүлэ барбаппын диэн аккаастаан ыыппыт. Үсүһүн үс хаһаак кэлбит. Өскөтүн Сүлэ көҥүлүнэн барбат буоллаҕына күүстэринэн тутан да бараары, онуоха Сүлэ олох да буруйа суох эрээри, билбэт дойдубар барбаппын диэн эмиэ быһа-бааччы аккаастаан кэбиспит. Били кэлбит хаһаахтар хайдах да гынар кыахтара суох буолан, эмиэ кураанах Дьокуускайдарыгар төннүбүттэр. Хаһаахтар барбыттарын кэнниттэн Сүлэҕэ чугас дьонноро, ыкса ыаллара кэлэннэр сэмэлээбиттэр: «Куһаҕаннык гынаҕын, үрдүк сууттары кыыһырдаҕын, үгүс киһини эрэйдиигин. Суут-сокуон ыҥырыытыгар барыах кэриҥнээххин, сыыһаҕын, хата бэйэҥ баран дьыалаҕын быһаарсан кэл» диэн. Онуоха Сүлэ сөбүлэммит, биир киһи сирдьиттээх Дьокуускайга барбыт. Дьокуускайга тиийэн суут олорор дьиэтин чопчу булбуттар. Сүлэ суут дьиэтигэр киирбитэ, биир тойон олорор эбит уонна атын кыра дьоннор, хаһаахтар киирэ-тахса сылдьыбыттар. «Хантан сылдьаҕын?» остуол уҥуор олорор тойон ыйыппыт. «Кыраайтан сылдьабын, аатыҥ кимий, Сүлэ диэммин, тоҕо кэскили кырбаатыҥ?» «Олох билбэтэх-көрбөтөх киһим, кинилиин буолуохтааҕар чугас атын да дьоннорбунуун охсуспутум суох» Сымыйа диэн Сүлэ кырдьыгын таһаарына сатаабыт. Тоҕо биһиги ыҥырыыбытыгар кэлбэтиҥ, хаһаахтары тоҕо эрэйдиигин диэн тойон ыйыта олорбут. Олох да буруйа суох эрээри тоҕо кэлиэмий, ону өссө бэккиһээн кэллим диэбит Сүлэ. Манна ити түөкүнү лахсыттара турумаҥ, таһааран хаайан кэбиһиҥ, хойут биирдэ үчүгэйдик кэпсэтиллиэ диэн тойон хаһаахтарын суруйбут. Тахсыам суоҕа, хайдах таһаарар эбиккит диэбит Сүлэ. Биир хаһаах кэлэн тардыалаан көрбүт кыайбатах. Онтон икки, үс, түөрт, биэс буолан сорохторо соһо, сорохторо үтүрүйэ сатаабыттар да эмиэ кыайбатахтар. Сүлэ буоллаҕына сис туттан баран, тирэһэлии тэбинэн баран турбут. Хаһаахтар тардыалааһыннарыгар кыратык да силир гынан халбарыйбатах. Онтон уон буолан быалаан баран тардыалыы сатаабыттар. Сүлэ хамнаабатах. Эбии биир хаһаах кэлэн көмөлөспүт, өссө биир кэлэн тардыспыт. Онон 12 хаһаах тардыбытыгар кыратык сыҕарыйбыта үһү да, кыайан аанын аанынан таһаарбатахтар. Сүлэ онно хаһаахтар быалаан баран соһоллоругар өсөһөн, Тирэһэлии тэбинэн туран, муннуттан айаҕыттан хаана барбыта, онтон эмискэччи өлөн кэлэн түспүт. Били Дьокуускай куоракка барсыбыт доҕор киһитэ түүннэри-күннэри айаннаан дойдутугар кэлэн, аҕаҕын бу курдук өлөрдүлэр диэн Онокуга сиһилии кэпсээбит. Оноку аҕатын уҥуоҕун харайа Дьокуускайдаабыт, тиийэн дьонтон сураан, аҕатын көммүт сирдэрин булбут уонна хостоон таһаарбыт. Кини аҕатын бөрө саҥыйаҕыттан тута билбит. Аҕатын көмүллүбүт сирин ыксатыттан биир хаппыт маһы охторон кутаа оттубут. Ол кутаатыгар аҕатын умаппыт. Аҕата уоттан иҥиирэ бүүрэ тардан, үс төгүл кутаа иһиттэн ыстанан тахсыбыт. Ону Оноку маһынан кутааҕа анньан биэрэ турбут. Ону көрөн ааһан иһэр Дьокуускай дьоно ити хайалара кэлэн кулуһун отунна диэн ыйыталларын билэр өттө ити кыйаар киһитэ кэлэн аҕатын уҥуоҕун булан хостоон ону уматар диэн быһааран биэрэллэрэ үһү. Бу кыйаар дьоно улахан да абааһылаах дьон эбит. Бу сүлэни улахан да абааһы хостоон уоттуу турар, дэһэ-дэһэ анарааҥҥылара ааһа тураллар. Ол уматан баран Оноку аҕатын уҥуоҕун күлүн дойдутугар илдьэ таһаарбыт. Онтун бу билиҥҥи бөһүөлэктэн арҕаа диэки баар алааска илдьэн арҕаа кэриитигэр үүнэн турар ачаахтаах тииккэ бэрэмэдэйин ыйаан баран аҕатын сүлэ уҥуоҕун күлүн сыһыы ортотугар баар булгунньахха көммүт. Ол иһин ити алааһы Сүлэ Мэҥэтэ дииллэр эбит. Ол иһин билигин ол алааһы Мэҥэ диэн судургу ааттыыллар. Оноку сото охсуутугар түбэспитин туһунан. Былыр нууччалар сахалары сэриилээн ылбыттарын кэннэ сото охсуута диэн буруйдааһын баар үһү. Онно түһүүнү-тардыыны төлөөбөтөхтөр уонна араас буруйдаахтар оннук буруйдааһыҥҥа түбэһэллэр эбит. Кинилэри аналлаах ыскамыайкаҕа сытыаран баран кымньыыннан таһыйаллара эбэтэр сототун сүллүгэһинэн кырбыыллара үһү. Оноку Дьокуускайга киирбитигэр кинини буруйдаабыттар. Кинини ыскамыайкаҕа иттэннэри сытыаран баран сүллүгэһинэн сотоҕо охсубуттар. Хайдах эрэ аһынан дуу, кыратык охсубуттар. Ол иһин Оноку «Буруй аата буруй, тоҕо кыратык охсоҕут, улаханнык охсуҥ» диэбитэ үһү диэн кэпсииллэр. Кини Дьокуускайтан кэлэн иһэн дьиэтэ үс көс хаалтын кэннэ тордохтоох хайатын үрдүттэн «Өрүһү туоратыҥ» диэн үөгүлүүрэ үһү. Ону чугас олорор Омолдоон уолаттара Онокуга өһүрэн туораппаттара үһү. Хата бэйэтин дьонноро Сүлэттэн кэлэн Саалтааны аннынан Бүлүү өрүһү туораталлар эбит. Ол курдук үс көскө иһиллэр улахан үөгүлээх киһитэ дииллэр ол Оноку.